2020 tinavotera mbusa kuno ku Malawi. Anthu anali ndi chiyembekezo kuti zinthu ziyenda bwino. Analonjeza ufumu wa democracy, federeza 4000 nkanthu. Koma zimene tinaona after election, vice versa. Mgwirizano wa Tosa Alliance amene anavomereza mboni analazibusa. Mwachidule ndikuwuzeni kuti Dr. Saulos Chilima ananamizidwa ndi azibusa. Tinapanga mgwirizano wathu wa UTM ndi MCP ambiri amene ankalimbikitsa anali azibusa. Tikazafika tsiku lonena kuti m'Malawi muno tisiye kukhulupirira azibusa, ndiye tisiye kunena kuti ndi dziko loopa Mulungu. Chifukwa azibusawo timanena kuti men of God. Ndiye lero tikudabwa kwabwera prophetess akunena kuti ayi ine ndi munthu wopemphera. Komatu Saulos Chilima ananamizidwa ndi mbusa. Amalawi sangabwere lero ndikumamvera munthu amene akunamiza anthu kuti ndopemphera. Ine ndopemphera ndine mbusa. 2020 Lazarus Chakwera was a pastor. Anthu anamvotera pa zifukwa zomwezi. Kunena kuti ayi now we will have a pastor as president. Amene ali wachilungamo. Koma tinazona sona yabodza. President woyamba pa dziko lapansi kupereka sona yabodza anali mbusa. Ndiye wina lero akutsatira mapazi a Chakwera. Akumauza anthu ine ndi prophetess. Anthu akamulangiza kuchita makani. Akuti iye yamopa Mulungu. Taona anthu opa Mulungu kunja kuno. Lazarus Chakwera amene analonjeza federeza 4000 nkanthu. Anapanga mgwirizano ndi Chilima kunena kuti ndilamulira 5 years iwe udzatenga 2025. Koma zimene tinaona 2024 Saulos Chilima anathira kuchikangawa. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndi ine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Saulos Chilima anatisira mawu asanamwalire. Anena kuti tisiye kunena kuti Malawi ndi dziko lopa Mulungu. Lero wina akumema mabodi ya mundu kumauza anthu kuti ine ndi prophetess. Ine ndi prophetess muzilipasa ulemu. Malawi si dziko lopa prophetess. Taona maprofeti ambiri akuchita mawesa abodza. Tinapanga mgwirizano wathu wa UTM ndi MCP ambiri amene ankalimbikitsa anali azibusa. Tikazafika tsiku lonena kuti m'Malawi muno tisiye kukhulupirira azibusa, ndiye tisiye kunena kuti ndi dziko loopa Mulungu. Chifukwa azibusawo timanena kuti men of God.